Sri Pitra Debroma. Belakang hambai Sri Kumar Debroma best karena ka. Turi वो फाइमालिया सेक्रेटरी परम गणांग श्री मिशिंद्र देब्रमा परम गणांग श्री सुभाष देब्रमा के वो फाइलिया परम गणांग श्री निरंजन देब्रमा बेस्ट करने का चिनी स्टेशन कानूनी बागै संगताई चिनी असिस्टेंट कैशियर श्री अजय देब्रमा कम्युनिटी ओकम्बल वितरण थाने Hero Debroma, Polini Debroma, Regia Khatun, Regia Katroloki Debroma, Good Debroma, Suzuki ni Vishwajit Debroma. Taya suya tong khangkai o jaga no pai di kaham ke nai thoke pai thang di kok ta bang lai di kok ka hai chung tak lai kombol rekha phainai tong phlamani sijono no o new year ni bisingo no chung kaisa o jaga o 30 ta pen chungno glad ni toro thake rena hnai borok khorcha sajak tongo abo dorok o New Year fan mani mano abo hake kok rezak 30 ta pen je kri rok no go chugiar no kaisa kaisa ke pen rena hnai borok khorcha suno kain rena hnai sai thaka boni mung Monish Debroma bosini amchai ni no bo ganasa dogoi bari o tong mani bo tabuk pen renai buskango abo sung club no directory klangkha dorok list ready 30 jona ang pen renai hnai bo sajak moni judi tong khangkai Isa buskango pakai sawi mo MLA fan ni bai stage silo taklai rekha engkai turuk kai kemo buskango bini saitung mung tongo bini wan chung mung tongo bini nahar mung tongo bo phai tongo bo pakai bini khuktinya sung khanawana botam sano aba haino sung club bo tong sini kaisa sung haino jotono elakar club tongo joto club tongo sung Bisi brum no sung suba susano o drugs by kubulnai no bahaya hamrana ni sung asubui ani nogo meeting point khalai lai nai intedra committee point khalai nai sung mono thamungman nei sung kok lai jak kabono takhurok taya suya tongi mano abo norok borok jotono khel khai naithok ke parangna ni bagui